21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. KNDF nih tlangcung hriamtlai a si vemi PNO cu ralrinnak an pek hna. Kale peng ralzaam chungtlik nih a tlunh hna. South Korea President thar Yoon Suk Yeol biakam. 2022 March thla in 2022 May thla tiang chungah ram le miphun caah a nunnak a pemi CNDF hriamtlai panga hna caah CNDF nih upat peknak cathanh an chuah. Mindat le Matupi kar lampawng ah sac ralkap motor a rawkmi hmuh a si. Falam Kale lamcung innruk sac ralkap nih an khangh chep timi tlangtar pawl kan chim la. KNDF nih tlangcung hriamtlai a si vemi PNO cu ralrinnak an pek hna. Pa-U National Organization PNO hi sac ralkap lei ah ṭang in camp hna an tuahṭi. Cun Karenni ram raldohnak paoh ah sac ralkap lei ah an i tel peng ve. Dimohsu kiangkap kahdohnak zong ah an i tel lengmang. Cucaah KNDF Battalion pathum nih hi hnu ah sac ralkap he nan dirṭi rih ko ahcun ral bantuk in kan in doh ve cang hna lai tiah cathanh an chuah. Hihi Pa-U miphun huat ruangah si loin kan ram le kan miphun i vennak caah a si tiah an langhter chih. Karenni miphun le Pa-U miphun hi chiatni ṭhatni zongah aa theihngal pengmi le aa dawmi an si hna caah ralrinnak an pek hmasa hna nak hi a si. May ni 12 Thiri khua ah hmun a khuarmi sac ralkap cu KNDF le PDF fonh nih an kah hna i an tlaihmi hna panga lakah PNO ralkap pahnih an i tel ve tiah theih a si. Kale peng ralzaam chungtlik nih a tlunh hna. Sagaing ramṭhen Kale peng thlanglei Dunwe, Yishin, Lecha, Shato, Ashizi, Shaphu khua in kahdohnak ruangah a zaammi khuami kum upa le ngakchia 50 hrawng chungtlik nih a tlunh hna tiah theih a si. Ngandamnak lei zohkhenh ningcang a um lo. Atu ah chungtlik nih minung 40 50 hrawng a tlunh hna tiah khuami pakhat nih a chim. Ramlak i a zammi hna nih a thiang lomi ti an din ruangah atu bantuk in chungtlik nih a phanh hnanak hi a si tiah ralzaam vemi pakhat nih a chim. Atu May thla chungah Kalay thlanglei Ashizi, Shaphu, Tinta, Dunwe, Yishing khua mipi inn cu sac ralkap nih an khanghpiak hna. South Korea President thar Yoon Suk Yeol biakam May ni hra lio ah mizapi thong 40 hrawng hmaika ah biakamnak a tuahmi South Korea President thar Yoon Suk Yeol nih cun North Korea kong zong a chim colh. Nuclear hmang in mi a hro lentu North Korea cu nuclear ralthuam tel loin hmailei caah khua fakpi in ruat ding a duhnak kong a chim. Nuclear ralthuam ser loin a um ahcun international hawikom hna he zong North Korea ram le a mipi ṭhanchonak ding tawlrel a si lainak kong fianghlang ngai in a chim i North Korea nuclear hi South Korea ca lawng ah ṭihnung a si lo i Northeast Asia ram hna ca zong ah ṭihnung a sinak kong a chim. South Korea ral lian bik cu North Korea a si tiah a rak chim baltu Yoon hi ramkhel a luhnak hi caan saupi a si lo. Acozah rianṭuantu sawsawh a rak si. Asinain vawleipi nih a tonmi zuamcawhnak phunphun a ton liopi ah president ah thim a hung si. Covid pulrai ruangah rampi nih a tonmi chawlehnak lei zuamcawhnak phunphun le climate change ti bantuk kongah biatak chuah ding in a chim rih. Yoon nih cun President hlun Moon cu Seoul cu China kuttang ah a kunpi tiin a soisel pah in tuhnu ahcun international line ah um in US he i naihniam chin lengmang a herhnak kong zong a chim chap. A ra laimi May ni 20 ah US President Joe Biden le Yoon cu summit an ngei lai ti a si caah North Korea nih cun nuclear warhead he ICBM missile test a timh tiah South Korea spy nih an langhter tiah SN nih a ṭial. 2022 March thla in 2022 May thla tiang chungah ram le miphun caah a nunnak a pemi CNDF hriamtlai panga hna caah CNDF nih upat peknak cathanh an chuah. Thlakhat chungah a nunnak a pemi hna cu. Salai Abeniku kum 19, Salai Lalpek Thar kum 22, Salai Ro Thang Zam kum 44, Salai Kap Za Thuam kum 29, Salai Sui Thawng Lian kum 19 hna an si. Mindat le Matupi kar lampawng ah sac ralkap mawṭaw a rawkmi hmuh a si. Matupi in a vung ṭummi sac mawṭaw pawl cu CDF Mindat nih meng 18 zawn ah mine bomb an puah hnawh hna i mawṭaw pakhat cu a rawk. A rawkmi mawṭaw a ke pawl cu an lak hna i a mawṭaw kuang tu cu lamkam ah thinghnah in an khuh tiah CDF Mindat sin in theih a si. Falam Kalay lamcung innruk sac ralkap nih an khangh chep. Chin ramkulh Falam peng Zolei khua cu May ni 33 zinglei ah sac ralkap nih innruk an khangh chep tiah theih a si. Sac ralkap cu Hakha Falam Kalay lamthluan an rat pah ah Ramthlo khua inn hra, Tlangzar khua UPC biakinn tal in inn 16 le Parte khua inn sarih an khangh cang tiah theih a si. Sac ralkap pawl Hakha Kalay tiang an kalnak lamthluan chungah CDF nih an rak bawh lengmang hna caah a thimi an tam tiah theih a si.